allavega skoða þess milligildi setninguna og milligildi setningin segir eftirfarandi ef F samfellt falla á lokaða bílnum frá A til B og S einhver tala á milli F af A og F af B þá til tala C á bílnu þannig að F af C eftir S skulum prófa að skoða þess hvað þetta þýr skulum tekna hérna fall og segjum núna við sem fallið mitt skilgreindin á bílnu A til B þannig að þetta myndina að F af X þá segir setningin Ef S einhver tala á milli F af A og F af B, skulum merkja það sinna hvað þessi hlutir eru. F af A þessi hér tala, F af B þessi hérna tala. Þá segir setningin minn að ef S einhver tala hérna á milli þessara tekja talna, getur verið til dæmis þetta hér, þessi, þetta, þessi tala, þetta eina tölun á milli þeirra. Þá til C þannig að fallgildi C til S, CS. Sem sagt, það gerist tvisvar eða þrisvar hérna, það gerist til dæmis hér. Fyrir þetta C er F af C, S. Og sannlega fyrir þetta hérna C, þá F af C, S. Og með þess að einu sinni N. Það F af C, S. Í, sjáðu, setningin segir ekkert hvenar fallið tekur þetta gildi, En það segir bara einhverstara bílinu tekur þetta gildi. Það sem hún segir í raun og veru bara að ef þetta eru fallgildin, ég með samfellt fall, ef ég komst úr þessum punkti í þennan, nú þá hlýt ég að hafa farið gegnum öll fallgildi sem eru hérna á milli. Þegar ég þurfti að komast hérðan og hingað á þessu lyftapennanum, þá hlýt ég einhverstara að hitta í allar þessar hérna tölur á leiðinni. Svo mér pröfa að sjá hvernig við getum notað þessa setningu. Það taka þrjú mismunandi dæmi. Taka dæmi 30 í kafla 1.4 og þetta dæmi segir að við séum með falli f af x eftir x í 3 plus x mínus 1, það fallið hérna. Og við ætlum að sína að taki gildi 0 á milli x eftir 0 og x eftir 1, þess að það sé til c, þannig að f af c sé eftir 0. Nú, hérna þurfum við alltaf að nota milligildsetninguna og til þess að hérna nota milligildsetninga þurfum við að sjá til þess að við getum notað hana, það segja að forsendur setningarnar séu uppfylltar. Og til þess að þessi setning gildir, það þarf f að vera samfellt fall. Nú skoðum við þetta, við erum með margliðu, við vitum að margliður eru samfellt fall. Þannig að við segjum, f af x er samfellt fall. Þá meðum við nota milligildi setninguna. Og hún ætlaði að pröfa að rekna bara út fallgildin í þessum tveim punktum. Og f af 0 ef ég sett 0 inn, þá fæ ég mínus 1 og ef ég sett 1 inn, þá fæ ég 1 plus 1 mínus 1, sem sagt 1 þá sé ég, ef ég sett 0, þá fæ ég mínustölu ef ég sett 1, þá fæ ég plústölu ef að fallið mitt fór úr mínus í plús þá tóku það alla tölu þar á milli sérilega í töluna 0 þannig að ég segi svo samkvæmt milligildisetningunni til tala C sem á bilinu 0 til 1 þannig að F af C sé jafnt á 0 því 0 stærra en F af 0 þessi punktur og minni en F af 1 þessi hennar punktur þetta var 1 og þetta var mínus 1 og séða alveg aðeins að finna hvar þess að fall hefur núllstöð, þá erum við búin að segja hún til á bylnu, samkvæmt milligildisetningunni. Við getum skoða aðeins myndrænt, þar sem við sögðum við varum hérna í punktinum 0 og henni í punktinum 1 og fallgildið hérna í 0 var mínus 1 og fallgildið í 1 var 1 þannig fór hérðan og hingað einhvern veginn þetta hérna 1 og ef ég fór hérna og hingað og þetta samfellt fall, þá þarf ég að komast þangað að lyfta pennanum mínum, þá veit ég ekkit hvað leið ég fór, ég geti hafa farið oft hérna upp og niður og yfir, en ég veit ég hlýti að hafa farið einu sinni yfir. Geti að verið svona, það geti að verið þessi leið, eða bara einhver leið, en einhver staðarina skerum við x-ásinn. Ok, prúfum hann að dæmi. Tökum dæmi 31 í 1.4. Nú ætlum við að sína að fallið f af x x-a í öðru sinnum x-b í öðru plus x
að þetta fall taki gildi a plus b deilt með tveimur fyrir eitthvað gildi á x. Þannig að fyrir eitthvað x sem setja inn, þá hlýti ég að fá a plus b deilt með tveimur. Já, hérna þarf maður að hugsa svolítið upp bilið sitt sjálfur. Og það var reynda gefið hint hann á dæmblaðinu. Og maður hugsaði, og maður getur að skoða tvo punkta. Ég sé að ef ég setja inn a þá fæ 0, og ég setja inn b þá fæ 0, hérna í þessum hérna fyrsta lið. Pröfum að sjá hvað ég fæ. Ég með f af a, það hérna a mínus a í öðru, sinum a mínus b í öðru, plus a, þetta verður 0, þannig að út kemur a. Svo ætla ég að pröfa b punktum minn. Þá ég með b mínus a í öðru, sem bara eitthvað tala, svo með b mínus b í öðru, sem 0, plus b. Þegar ég bara setja b og a inn fyrir alltaf eftir hvað fallgildir er. Þetta 0 plus b, þannig fæ b. Ok, þannig ég veit að fallið mitt tekur gildin a og b. Skoða maður þetta gildi sem ég á sína að sé einhverstaðar. Þetta akkurat meðaltalið af þessum hérna tveimur fallgildum. Þannig að þetta sannlega á milli þeirra tvekja. Þá segi ég bara... Þar sem stóra f af x samfellt fall á allstar og sérilagi á bilinu a til b. Bara, þegar við segjum samfellt fall, þá erum bara að segja samfellt fyrir hvað x sem er. Og stóra f af a eftir a. Og stóra f af b eftir b, þá samkvæmt milligildisetningunni til tala c sem á milli a og b, þannig að stóra f af c eftir a plus b deilt með tveimur, vegna þess að f af a minnin a plus b deilt með tveimur. Já, við skulum vera nákvæmari, við segjum vegna þess að a plus b deilt með tveimur meðaltal a og b. Sem að f af a. Og f af b. Þannig að vegna þess að þessi meðaltali líkur á milli talana, þá hlýtur að vera til gildi þar sem að fallið tekur akkur þetta gildi. Ok, við pröfum þriða dæmi. Og þetta dæmi að gömul hlutaprófi stærðfræði 1. Í þessu dæmi ætlum við að sína, það er hljóða svona, sína ykkur fallana f af x eftir x deilt með 10 og g af x eftir kósinus af x skerist að minnstakosti tvisvar á bilinu mínus 3. Vísið viðandi setningu og gerir grein fyrir forsendur hennar sé uppfylltar. Hérna verið að minna fólk á að maður má ekki nota setningunum nema tilgreina að það megi. Atuð að vanda allan rökstuðning, enn vera að brýna hlutina og hér ekki nótekna mynd. Þannig að síðasta klausunar hérna bara til að reyna að minna á vandaðan rökstuðning. Nú, við ætlum að sína að fallin skerist. Ef gröfallana skerast, þá verða þau jafn hvor öðru. Hérna var þetta skerast. Já, ekki vanda mér aðeins. Skerast ef f af x... eftir og g af x. Ok. Ef þau eru jafn hver öðru, þá það sama sem að munurinn sé 0. Þess að þetta ef f af x mínus g af x eftir og 0. Ok, þannig að ef við getum sýnt að munurinn þessum tveimur fallum verið 0 að minnstakosti tvisvar, þá vitum við að það skerst að minnstakosti tvisvar. Skoðum þá nýtt fall, h af x sem f af x mínus g af x sem sagt x deilt með 10 mínus kósins af x. Þetta samfellt fall vegna þess að þetta búið til úr samfelldum föllum.
Og sér að ég tilgreina þessi samfellt fall, þá ég að tilgreina að forsendur setningunum séu uppfylltar, milligildi setningunum sem ég að fara að nota eftir. Þetta samfellt fall og svo pröfum að rekna nokkuð fallgildi. Ég vel mér bara einhver fallgildi handáum og þar getur þurft að pröfa sér áfram. Ég ætla að velja mér endapunktan alltaf að byrja með. Og þegar ég rekna þetta þá skiptir ekki allir máli hvað gildi en ég veit ég fæ eitthvað sem stærri en 0. Þetta pröfa að rekna þetta út. Svo rekna ég h af 3 og ég fæ aftur eitthvað sem stærri en 0. Nú, ef ég með 2 fallgildi þar sem að fallið stærri en 0, þá segir það sannarlega ekki neitt hvort fallið verði einhvern tíma mínus eða hvort það verði einhvern tíma 0. En ef við pröfum eitt fallgildi viðbót, það setja inn 0. Þá fæ ég neikvæða tölu. Þannig að ég sé, hér á þessu bili skiptir fallið formerki að fer úr plús í mínus og hér á þessu bili þá fer fallið úr mínus í plús. Skiptir formerki. Og aftur skiptir formerki. Já, bara með P og F, bara bæði, flott. Hefum það svo leis. Ok, sem þess að fallið mitt. Úps, nú færa okkur aðeins. Fallið mitt H fór úr jákvæðri tölu í neikvæðri tölu í jákvæðri tölu. Þannig að það hlýtur að fara yfir 0 ásinn 2-svar. Þegar var leiðin í hérðan og hingað, fór ekkert tíma yfir x ásinn og þegar fór hérðan og hingað, fór ekkert tíma yfir x ásinn. Þannig að við segjum, svo samkvæmt milligildsetningunni til C, og ég ætla að kalla þetta C1, á bilinu frá mínus 3 til 0. Þannig að H af C1 eftir 0. Vegna þess að 0 á milli h af mínus 3 og h af 0 og ásækki það var öfugt með hvort þarna. Og það líka til önnur tala C2 á bilinu núna frá 0 upp í 3 þá eru þessu bili. Þannig að h af C2 eftir 0 vegna þess að h af 0 stærra en h af 3 ja, 0 stærra en h 0 og 0 minni en h af 3 það liggur þannig á milli og erum búin að sýna að þetta fall h hefur 2 núlstöðar ergo skerast fallin tvisvar. Ok, þeir skerast að minnstakosti tvisvar sem sagði áðan, við vitum að hlýtur á að fara einu sinni henni yfir Við vitum ekkit, ekki út frá milligildisetningunni hvort að það fór kannski oftar. Við vitum bara hlýtur að fara einu sinni yfir. Það getur þú sannlega að fara hérna þessa leið okkar vegna. Við vitum ekkit það. Og okkur líka alveg sama. Við vitum bara sína að hann skeri x á svona minnstakosti tvisvar. Föllin skerist að minnstakosti tvisvar. Og þetta var þrjú út af mér milligildisetninguna.